Ja hem esmorzat, com no, a Can Pensiró, que fotia molt que ja no veníem, i trobem a faltar. I ja estem a punt del Carmelo. Com hem preparat el robo per preparar per sortir, sortint de Can Pensiró, ja va allà. Mira, s'ha posat a gravar, que sí? És el punt vermell? Ara esperarà. GoPro, para vídeo. Vinga, va, a punt, ja ho tenim tot a punt, no? En marxa! A una rueda. Eh? A una rueda. A una rueda, a una. Vinga, va, anem-hi. 749, correcte, clavat. Vale, vinga. Vamos a llevar un poco de ritmo. Smoky room and a thin blue light. Her arms were pale as white, trying to outlast the night, howling at the moon, living in a canyon. Comença a fer calor, eh? Jo quasi que m'atrauré això i em posaré el d'allò, perquè té la manera, tu. Bueno, hem parat aquí. Això està per fotre's un bany. L'aigua surt neta, neta, neta. Hosti, que guapo. Aquí també. Aquí per quedar-se un bany de puta mare, banda i banda. Aquí, aquí. És petiteta però guapa, tio. Mira si m'entren ganes de cardar-s'hi al jacuzzi aquest. Aquí els motors d'expedició. Bueno, seguirem ruta per pista bona. Vinga, sembla que s'està posant d'allò, però bueno, encara avui no salvarem de l'aigua. Bueno, estem aquí traçant un cingle, seguint el roadbook, allò, ahí está. Bueno, con estos mastodontes de motos salen bé. La pista off, però estava aquest tram d'avui estava malament i l'han asfaltat, bueno, cimentat. Ara seguim el carrerilla. Hay un game over arriba que How much longer can my brain set itself on fire? You said that's it for me. Have a little faith it might set you free, but your faith's no good, you see, for me and my desire. So adios to California. Nothing to do but turn around. I always thought there's someone coming for you. Only way you leave this town. Oh, ciao, amici. Poi va. A veure on estem. 8901 cap aquí. Avall va agafar baixada. Pam, pam. Vale, doncs molt bé. Què ha passat? Eh? Durillo? Però esteu bé o què? Jo crec que falta poc, eh? Allò que estem veient és la cara sud del Pedraforca. No sé si es veu bé, però està molt nublat. I estem pujant per una via que no, bueno, per un camí que no havíem fet mai, que no coneixíem.
La pista fora de pista. Molt xulo, però trencadillo, hi ha trams trencats. Que, bueno, la moto més lleugera no passa res, però amb aquest papino de motos has d'estar tan més tensionat que l'hòstia. Però, bueno, ja ho tenim fet, això. Only way you leave this town. ¿Qué voleu fer? Yo lo digo porque hay 2 kilómetros y llega el asfalto. Porque como llueva fuerte se va a llenar de fango. Sortim d'aquí, no? When the road gets dark and you can no longer see, just let my love throw a spark and have a little faith in me. And when the tears you cry all you can believe, just give these loving arms a try, baby, and have a little faith Pedro? in me. Tirem avall, vale? Have a little faith in Àrea, baixem. me. Have a little faith in me. Have a little faith in me. Have a little faith in me. When your cigarette heart Bueno, estem aquí amb Pedro. Ufa, ja està plovent. Si puc seguir parant. Ja em puc preparar per posar-te els plàstics. have a little faith. Hi ha un cobert, però ja està preparat. Bueno, estem arribant a Peguera. Bon poble abandonat de Peguera. Cementiri. Vale. Aquí de moment no plou, però estem tinguent sort. Vale. Ahora sí me acuerdo. Ah. Això és Peguera. Salía el toro que nos quería comer. Si vol fer la visita, aquí hi ha un cementiri. Había un toro que hacía así. Nos miró y se acercaba. Y ahí es que hay un libro ahí. Hi ha un llibre per escriure. Hi ha un cementiri també. ¿Tú tienes una pegatina? Have a little faith in me. Well, I've been loving you for such a long time, girl, expecting nothing in return, just for you to have a little faith in me. You see, time
Just have a little faith in Vamos a poner una en una hoja y escribimos algo. Bueno, vale, toma. Ens va agradar tant aquest puesto. Aquí que decíamos de acampar, Sí. Cristóbal dentro del cementerio. Jo tinc més a casa, ja et donaré. No, és igual, sí. De moment estem salvant de la pluja. Ens estem salvant per pèls de la pluja, eh? Va caient i anem marxant. I allà, ara anem cap allà, per tant no hi haurà allò. I said, I will hold you up. I will hold you up. And your love, give me strength enough to have a little faith in me. I said, hey, hey, all you gotta do for me, girl, is have a little bit of faith in me. I said, hey! Bueno, hem vingut aquí a escriure unes paraules en aquest entorn tan privilegiat. Ja vam estar fa temps i ens va agradar tant que hem tornat a vindre. Veieu quina cosa més curiosa. I de la gent És una pegatina. i una porta, de guerra. un llapis i una llibreta. Hòstia, no m'acordo. Vam posar mota. 5 o 6 meses. Tan lluny? Agosto del 22. Claro, perquè no va ser... L'has posat. Bueno, hem posat aquí a la llibreta perquè la llibreta està plena. La pròxima vegada que Aquí hay que traer una libreta nueva, coño. Sí, hay que traer una libreta nueva. Joder, si lo llegamos a saber... Friend of mine said a long time coming. Bueno. Been a long time. Venga, que ahí viene la... Ya está, ya, si es que estaba... Stood right here, Podía grabar, whispered andaba in dando los my cuadros, ear. All the love gone wrong. I've been living my life like a howling wind, and I can't put out this flame. Friend of mine said a long time coming back again. All this time the wheel's been turning like a screw. Down some roads of silver and gold, but I could never find you. Been living my life like a lonesome whistle blown. Now I can't turn back. A friend of mine said a long time coming down the track. Oh, oh. Venga, venga, vamos. All these memories of Vamos, vamos. Trapito guapo, nene. mine said a long time Puta madre. I can't never. ¡Uah! ¡Uah! ¡Uy!
was young. It's a long time coming, and the drummer keeps drumming. Your work is never done. Ahí está. I still see you there in that silver blue air, and I never have moved on. Friend of mine said a long time coming, I'm just a long time gone. Friend of mine said a long Ahora coño, ahora se ha encendido. I'm a long time gone. GoPro, para cámara, no me falla un río ahora, que no me lo reconoce. GoPro, para cámara.